मैं तो कुछ और ही समझ रहा था। Bini mwkhang ta phunuk din sao. Acha. Bo university ni dress wngjak bla. Chicken no. बताइए, कैसा टेस्ट लगा? अच्छा, अच्छा। ये मुंह से सुपारी निकाल के बात कर रहे बाबा। Kwchango hwnwi hand gloves thubui nakha. Takla aram khe chalogwi thangsinai. Ani clothes no naidi. Pura ekdum neat and tidy. Clean khe sujak. So what's up, beautiful people? So once again welcome back to Dream My Debbarma YouTube channel. Hwnkhe ani YouTube family rok haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Hwnkhe ani YouTube family rok jotono no ang welcome khlaio. Happy New Year 2025 o. Hwnkhe ani YouTube family rok ang norokno kaisa kok sanai. Past 2024 o je hamya khlaimani ba jekunu income khlai wng tongmani, tola down wng tongmani, tabuk to New Year wngkha, already first wng tongkha, 1st of January 2025 wng tongkha. Hwnkhe aboni bagwi norok change khaidi, hwnkhe ang bo change khaikha, already change khaikha. Hwnkhe o 2025 o jotono kaham khe cholidi, bwswk income khaimansak income khaidi, tei jotono level no try khaidi. Me too, ang jotono ani je level try khaimansak ang, I'll try my level best. As you can see here, omo wngkha ani clothes, hwnkhe bini problem tongo do. Ang norokno sai khwnai rwmano, oro ama tongo. Aboni bagwi kaisa problem wngkha. Norokno moto vlogging khaiphuru ang sai khwnai rwmano do. Hwnkhe ani YouTube family rok, ang tini morning ride o kisa video shoot khlaina hinwi tongmani, hwnkhe doi bachai maliya bla, hwnkhe aboni bagwi shoot khlai maliya. Hwnkhe tabuk yang parani town o thanai, hwnkhe norok ano support khaidi. Je tabuk nai tongnai rok like, share, subscribe khai rwdi. Hwnkhe ani YouTube family rok norok to ano support khai tongo already. Hwnkhe aboni bagwi nokno belai belai khe hambai ma rwo. And tabuk moto vlog o malai lainai. And watch till the end and please do not forget to like, share and subscribe. Share, share, share khaidi. Finally gate ni baira tubui tabuk cool start rwgwnai kisa. 1 minute swk. Ani clothes no naidi. Pura ekdum neat and tidy. Clean khe sujak. This is your brother Dreamy Debbarma. Ani YouTube family rok thangwi tongkha. For the first time ani dolni reno Radhanagar, ongko Buddha Mandir, agana o tongkho. Ang first time ang bini reno theko ani classmate no. Ani dolni mung wngkha Sandeep Mok. Bo Kokborok bo maya do, Kokborok bo bujiya, sudu Hindi bai English se bujo. Chini kok maya ta. Mai khorang da ka saimaliya nobar song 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 phai tongo. Oi tongma bagwi. Nong nang problem ni samani iko horon no. Iko punya. Tit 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 iko punya iko sin nai ke punya. Amani bwskango aboni bagwi sarakliya. Yang RK Nagar twi thanai. Ayang khe phone to kwrwi aboni bagwi bejak. Kwchang tongkha, oro gloves tongo ani dajak bag o. Ang bono thumwi mana simi kwchang kha. Ready khe side khe bagwi. Kwchango hwnwi hand gloves thubui nakha. Takla aram khe chalogwi thangsinai. So, chai kari nai tongdi ani vlog. Nai. Finally, Nipku gate laikha, abo RK Nagar road, Konika Chowk ni sogwi mani road no sokpaikha, nobar parkha haikha. Hon tar di mani tei hon chirwna nangya ta. Hon hon kwrwi. 30 pho 30. Yang khe 65 rok kai tongo. Phone kwrwini bagwi kisa bejal wng tongo. Finally, Don Bosco Agartala Nandannagar o sokphailaha. Oro rogo se agi aswk football match rok chwng thwngmani chini branch. Phone kwrwini bagwi bejal laimaya. Finally, GB o sokphaikha. GB lama gana o. Hwnkhe tei kaisa mister, ani mister duita tongo se diba. First mister ani, bono bo phunukgana. Bo Radhanagar o thok danya pho. O gol chokor kaiyo sokphaikhe call khaidi hinwi sao. Call se khaikha na bo ano, sokphaikha hinwi. Ang bike chalok tong bwla. Oh, phone kwrwini bejal. बात तो सही है। Bini mwkhang ta phunuk di hinwi sao. Bo university ni dress wngjak bwla. Ani horn kwrwi hinwi saimaya bo. Bole horn ri phatsa lai mano. Ani lai nari horn kwrwi. So finally मैं पहुंच चुका हूँ मेरे दोस्त की घर में, मतलब रेंट पे। So I will show you. ये मेरा दोस्त है संदीप मोक। Bo tabuk puja khlainai. Borok mani bwla. किस टाइप का, मतलब, religion? Buddhist. Buddhist na? Bo tabuk kongko suri naita. Mukti phunuk rwano. हाय, हे भगवान, तेरी लीला अपरंपार है। Hwnkhe ani YouTube family rok, omo wngkha ani dol, bini mung wngkha Sandeep Mok, bini bo kaisa YouTube channel tongo, Sandeep Vlog, Sandeep Vlog hai na? हाँ, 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 संदीप व्लॉग। Hwnkhe kuch bolo. दोस्तों, फाइनली मेरा फ्रेंड आया है, क्या बोलते हैं, आज के लिए, क्या बोलते हैं, रहने और घूमने भी आया है। कल मैंने, क्या बोलते हैं, रात को ही इसको, क्या बोलते हैं, रिक्वेस्ट किया था कि आने को और आ जाओ, मतलब थोड़ा सा घूमो फिरो हम लोग का साथ। तो फिर वही, मतलब अभी आ गया है और इसके हम लोग अच्छे से खातिरदारी करेंगे मेहमान को। Hwnkhe ang description o bini Sandeep Vlog hinwi bini bo kaisa channel tongo, ang link description o rinai, bono bo support khaidi. So बोल दिया मैंने, मेरा भाई को सपोर्ट करेगा। तो फिर आप भी, क्या बोलते हैं, ड्रीमेट डेबरमा का अच्छे से, क्या बोलते हैं, सपोर्ट करो और इसका चैनल को जितना हो सके आप लोग शेयर करो। Khna khna bla. नहीं। Bani bagwi tam swnam tong. Chicken. Bwrwi rok se borok paina bwle. Omono tini bo songnai thaske. अच्छे से कुक करना भाई, हाँ? हाँ भाई। अरे, आज आपको ऐसा खिलाएंगे चिकन, आप बोलोगे कि अरे, क्या खिला दिया। अरे, मेहमान हूँ ना मैं। हाँ, मेहमान हो, अच्छे से खातिरदारी करेंगे आपके आज। Hwnkhe ani dol bo Sandeep Mok ani dol bo songkha thaske chicken pura bo mangno songo. Yang no hade ani dol hwnkhe chwng tabuk mai chalainai hwnkhe nai nai gana omo taste khai thoda thok. Bo songmani thogo hinwi sao hwnkhe ba nai nai gana ta taste khai heda. Chicken no. बताइए, कैसा टेस्ट लगा? अच्छा, अच्छा। Ekdom thaske swnamkha bo. तौबा, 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 सारा मूड खराब कर दिया। Hwnkhe ani YouTube family rok, mai twi chawi ekdom pura fit wngjak, yang ani dol bo, bo mai twi cha aram nangjak kha ekdom. Bini rok phai ang tini tongthokha ekdom ani classmate no, ang phaina phaina hwnmani bini rent no, hwnkhe bong para rogo bo berai lainai, hwnkhe ani channel no subscribe khe tongdi, hwnkhe bong para nungnai. Apka village, bro? Julaibari. Julaibari. Julaibari, yang tei kaham kaham, pura view rok thas thas. Norok naina muchung khe like, share, subscribe khaidi. Hwnkhe tini ni bagwi omsuk jora nung sinai, so please do not forget to like, share and subscribe.